Curiosidades sobre el curioso gato pescador. 1. A diferencia del gato que conoces, este no huye del agua, la busca. Si ve un río, no se echa para atrás, se echa un clavado, vive en zonas húmedas como manglares y riberas. 2. Su dieta incluye peces, crustáceos y otros animales acuáticos. Utiliza sus garras y reflejos para capturar presas dentro del agua. No necesita delivery ni palillos, solo una buena garra y mucha paciencia. 3. Tiene membranas parciales entre los dedos, lo que facilita su desplazamiento en el agua. Además, su cuerpo es robusto y ágil, ideal para la caza acuática. Cuando la evolución quiere vacaciones acuáticas, nace un gato así. ¿A que no lo conocías?